Witajcie z tej strony Waja Kasiewską, influencerka. Ja jem teraz prawie na budowie. To nie jest moja budowa, to jest budowa mojej siostry. Przytacie czas, że ona bardzo musiała tu wszystko zrobić w tej checie, aby zamieszkać i już chcę jej pewna pomóc. Jadę teraz do kolanka. Kolankiem swoich 5 partów. Noblezi, Sarakojce, Storumasina, Lamborg, Starogard Gdyńści, a ja jadę do Chwaścina, bo w Chwaścinie mi zrobią projekt Kąpnicy. Kąpnica to jest po kasiepsku łazienka. Jest to ze mną. I trafiam do was na ucję. Łena zrobię mi projekt, chutko nie bolało i płyprywdze projekt baro piękny. Łena dobra wsiedkłe. Teli farbów jo nigdy nie widzę na swoje łecie, bo nie mam ich więcej jak i lakierów do pazurów. Zarołe bucita ciechłani mają pięknych chłopów u firmie, aś chce są łestać. Wielki Bóg zapłać za darenkę, no jak widzę tam kolankłe my 30 lat. Witam was, co? Firma kolankłe my w tym roku 30 lat swojego istnienia. Oni są tak stary jak ja. A ci firma my 30 lat i 30 lat są utrzymują na tym rynku. To jest taka firma, która może ta zaufać, powiedzieć swoje sprawy łeglowo budowlane. Teraz ja była w kolanku i chłydzy naprzód ją myślę, że to jest firma, która ma plus wszystko, co jest związane z techniką wodkan, nie? Że to tam te sece wodkan, rurę, nie rurę i to jest wszystko. A teraz jak ja była, to ja widzę, że nie, to tak nie. Oni mieli wszystko, co wabrekły te do budowy swojej checie. Oni mieli bramę, cały sztof łeglowy budowlany na farbę, tynci. Łestało mnie rzeknąc nic innego, jak bydeją kasiepską influencerka i rocią do wszystkich partów firmy Kolanku.